What's up, mga kawaray? For today's video, mapakadto kita Paco Market. Kay waray na gud kasulod-suloran hit amon ref, agi daw. Mga bandang alas 6 na ngay-an ini, mga kawaray. Siyempre, maaga kita pagkanhi merkado para makapaili kita mga presko nga paninda. Urog na dida isda, karne, manok, baboy. Kay siyempre, di kita mapalit hit mga mag-iha na. Sumulod na kami ngadi ha merkado kay magpapamili-pili na kami hin isda. Siyempre, baro-barato la it amon pipilion. Kay siyempre, naka-budget it amon kwarta. 2.5 la it amon dara. Kay waray ta mahihimo. Asya an hinatag nga budget. Human na ngay-an kami dida palit hin manok. Siyempre, waray ko na videohi. Kay bangin pa kita ma-restrict. Bag-ohan pa la ngani kita. Sanglit adi na kami may isda. An amon pinili an baro-barato la. Siyempre, waray naton mahihimo. Utay la it aton kwarta. Pinalihog na la ngay-an kami largo kan kuya nga hamisan largo it amon isda. Kay iba gud man didi ha Manila, bawal ka magtapon. Bisan diin, dida ha Samar, mismo la ikadat ligid, okay na. Kay didi sisitahon ka gud largo, kaya bawal talaga magtapon. Sanglit nahamisan na la namon. Nayakan na nako po dida nga palit kita hini nga isda, kay marasa kuno ini. Sanglit, waray ko paunsi. Paghagos hin pira ka tuig, kumadi kami nagtitinda hin gulay. Kay siyempre, di kita pwede manok, karne ngan isda. Kay healthy man duman kasi iton nga gulay. Maupay ngani daman it pagkinaon, maupay ngani kon kada adlaw gulay. Grabe talaga it pampresyohan didi ha Manila, mga kawaray. Mga ginto nga tanan. Ultimo kamatis, duha ka piraso, 50 na it imo babaydan. Diri pa naman didi uso it sinisiring nga patawad. Waray talaga nira mga patawad. Fast forward kita, mga kawaray. Adi ngay-an an akon napili nga sura yana. Sanglit pa siya ini tak lulutuon yana. Di ko maaram kon ano na naman tak maiimbento. Pero pabay-i la ak niyo. Siya ko nga ginbuhat, ginsalang ko an karaha. An pagkulaw ko, waray pa ngay-an pakasaksak. Sanglit sinaksak ko la anay, kay paano maluluto. Tapos paghagos pira ka tuig, ginbutangan ko naman ini hin mantika. Tapos pagsabot ko nga nabarubangga na, sinalangan ko na largo hin isda. Siyempre, magpriprito la anay kita. Mahal gud man, mga kawaray, it presyo didi hit isda ha Manila. Kitai la niyo, 300 gud man an kilo hini. Kon di la kita nahikakaon hin marasa, diri gud kita hin maigit pagpalit. Pero no choice man kita, mga kawaray, kay diri man pwede mahimo nga habang kita natrabaho, kita ginugutom. Paghagos hin pira ka tuig, nahingaturog ako, nahingalimtan ko nga may-ada ko ngay-an ginluluto. Sanglit, nakapagmata ako, kay nababahoan ko nga may nasusunog. Ngay-an, natutubod na. Nagpinaro-parayo la anay ngay-an ako han akon kamera, kay ako ginugutom na. Kadamo kasi nak arte han akon paghikapagluluto. Sanglit, yana, ginugutom na ako. Nagtitiros na ngay-an ako yana hit akon igsasahog, waray iba kundi kamatis. Bangin kamo sumugad nga diretso ko la gintiros. Human ko na po tugasi, clarification la po para kakasayuran. Tapos nakalimtan ko nga may-ada ko ngay-an ginpriprito. Naman, kasusunod.